Hai ripengrang, gitalgipa video-na na·simang sakantiko rimchaksoa aro anga ka·donga na·simang sakantini koborrang namtokenggen. Da·alde iarangko an·ching unboxing ka·anggen. Ian skanggipa angni YouTube-o kamko ka·e gift-ko man·chenggipa ong·a. Ianina dingtang mancha mitela. Sir Lucky Momin-ko mitelna gita kusi ong·bea. Bia angko grongaha. Aro ian dakgipa gift-rangko anga man·na gita krajagenchim ong·oba, bia angna on·angaha, ianina dingtang mancha gisik ka·tong gimikchi mitela. Uni noktangna Isolni bang·a patiani aro dakchakanirang ong·bachina. Iara dingtang mancha ka·saanichin ong·a. Bia darangkoba mikkang nija, chona dal·a, man·e cha·a kangal. Darangkoba mikkang nija apsan daken ka·saenga aro YouTuber sakantina iara didiani ong·a. Uni gimin dingtang mancha ade mitelbea bini namgipa kamna, indakgipa namgipa kam an·ching A·chikrangonaba donga. Uni gimin an·ching A·chik ong·engon, an·ching bina support-ko ka·na gita nangchongmota, bia saksa A·chikrangna, A·chik jatna ka·sagipa ong·a. Uni gimin anga description-o angko interview ra·gipa video-ko anga link-ko on·atenga, na·song re·angbo. Aro bigita dakgipana na·song dakchakjagenchim ong·ode sana dakchakgen. Uni gimin jemangan ia video-ko niengachim angade na·simang sakantikon mol·molenga. Na·song re·angbo bini channel-ona aro subscribe ka·enba na·song dakchaketna gita gualnabe aro dakpile namnamgipa interview-rangko na·song man·gen. Jekon an·ching ma·sikujachim uarangko na·song ma·sina gita man·gen. Mingsinggipa manderangko interview ra·enga. Uni gimin uarangni giminba na·song ma·sirangna gita man·genchim. Uni gimin dode somoi loss ka·gija iako an·ching unboxing ka·angskana. Maia dongachim iano mo, niangna. Iako an·ching skanggipa ka·chengangna unboxing. Mai dongachim mo, ta·rak ta·rak ka·angna. Iachi iako istimal ka·gen. Ia. A·chik YouTuber. Do anga iko ganatgene. One, two, three. Dimseng style. Wow. Ganatjok. Dakpile ta·rakamo angade gana gita. Nimna iade bon·jok, dima ganaba ganjok, ta·rak man·chan ganjok. Mosa Dimsengni style-o ganatjok. Nimna iakode donataigenok, dongjajok. Da·ode iasa mai mai donga iakoba niangbo na·song. Nakatgen. Ia. Ia ong·a. Ian diary. Diary-ko on·a. Aro ia pen donga. Pil·oin gamchatangade, uni gimin dingtang mancha gisik ka·tong gimikchi mitelna gita kusi ong·a. Jemangan ia video-ko niengachim na·simang sakantiko mitela, na·songni support-ni giminsa iarang pilakrangan ong·na gita man·enga. Aro dingtang mancha sir-koba mitela, Sir Lucky Momin-koba, dakgipa gift-ko anga man·a gita krajagenchim ong·oba, indiba na angna ka·saha. Uni gimin dingtang mancha mitelbea. Uni gimin an·ching sakgipinna ka·sage an·ching janggi tangna gita nangchongmota an·chingni Kristian janggi tanganio. Uni gimin dingtang mancha ia kamara iarangko on·ani kamara ka·saani kamsan ong·a. Uni gimin dingtang mancha mitela. Nimna jemangan visit ka·kujachim na·song visit ka·angbo. Ian ong·a angni gift-de ne. Like ka·na gualnabe. Ia video-koba share ka·atbo. Viral ka·atbo video-ko. Bye bye.